Huas ntawm nej ko, nej mus xaiv niam Nkauj Ntsuab es nej rov qab tsa ntxiv tes rau nej tus kheej es nej rov qab muab number ib rau nej xwb sav, es nej yeej nej xwb sav. Tus hlob tus yau tus me los cia li mus xuas ntxiv tes lij rau. Xav los faj tej lo lus li no rau nej na. Lwm nej ntsia lwm lwm haiv neeg luaj ko sib cav sib ceg thoob ntiaj teb no na, nej cov Hmoob ruam na nej na, kuv twb pab nej txaj muag na. Yus txaus siab ces yus kuj mam li mus muaj rau luag xwb, yus txaus siab yus nyob yus twb ywm txhob qw qw. Qw ntau ces luag tej neeg txawv teb chaws luag yuav hais tsov tom Hmoob ruam no zoo li nej tau kho peb tsis muab rau nej, nej nyob nyuam qhuav muaj ib nyuag tug no xwb mas nej twb ua plaub Hmoob puv ntiaj teb no. Yais, yus hu yus hu yus, kuv ces dhuav Hmoob tiag tiag li lauj. Cas tseem yus los ua paub lus Hmoob thiab es hnov nej sib cav sib ceg no ces mob mob siab ces xav hais thiab. Tseem paub lus Hmoob thiab na, yog kuv tsis paub ces kuv pom nej ua thiab los kuv yeej tias Hmoob yeej tsis zoo tiag, Hmoob yeej phem tiag na. Tos nim no Vaj Siv Yis ntuj neeb cem tias nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no Hmoob yog ib tug neeg phem tshaj plaws ces yog nej ntag lauj. Thov kom nej nkag siab hais tias luag ua los luag ua twj ywm, yus tsis txaus siab ces yus nyob yus twj ywm, yus tsis txhob mus nroo nroo rau ub qhov ub qhov no. Peb tus ntxhais nyuam qhuav tawm tuaj li nyob nyuag no xwb nej twb sib ua rog Hmoob puv ntiaj teb no, nej puas ntsia tau lwm lub teb chaws lawv puas ua zoo li nej? Txhua txhua teb chaws luag twb tuaj coob li coob twb tsis muaj cov ua zoo li nej na, luag tsuas muaj cov ua zoo txhawb nqa rau luag tus neeg xwb na. Es luag puas ua sib plaub no plaub ntug sib cav sib ceg kom puv ntiaj teb zoo li nej, tsov tom ruam. Ruam no tuag mus kom tas lauj. Cov ruam ruam no noj quav zoo nej na, dhuav nej dhau li os Hmoob Hmoob. Cov kuv tseem yug los poob rau lub npe Hmoob zoo li nej thiab na. Nyob hauv lub ntiaj teb no ces Hmoob yog ib tug neeg phem tshaj plaws li lauj, kuv ces nyoo nej li lauj Hmoob. Yus tsis nyiam ces yus kuj nyob yus twj ywm tsis txhob mus nroo nroo. Nroo ntau, yog kuv yog neeg txawv teb chaws ces kuv yeej laij nej rov qab mus tsev xwb ntag, nej tsov tom ruam noj quav nej na. Nej ntse npaum nej, nej ua tau yam dab tsi rau luag pom rau tias nej lub peev xwm nej ua. Yais, ntsej muag no nyob los hnyav av twb tuag mus kom tas lauj. Peb tus ntxhais nyuam qhuav tuaj ua nyob nyuag no xwb nej ua rog Hmoob mas puv ntiaj teb li yom. Nej xav zoo los nej tsov tom ruam, nej luag mus ua los nej ntsia lwm luag haiv neeg luag twb tsis ua luag nyob txias to xwb Hmoob mas xyav yam. Ua no xwb mas tseem siv sib ua rog Hmoob mas tsis paub hais li lauj, tus hais phem hais zoo los muaj tas li. Tsum tau thiab na, ntsej muag tsov tom ruam noj quav hlob ne. Nej ces kav tsij rau siab mus, nim no puag nej tej me tub me nyuam pw, puag nej tus txiv pw ces twb yog qhov zoo los mas tsis txhob los nroo nroo hauv no li ub li no. Yus tsis nyiam ces yus nyob yus twj ywm rau rau siab mus khwv nyiaj xwb na. Tsis txhob los nroo nroo hauv no hais tias mas ntse npaum ub npaum no. Yais, ntsej muag poj ruam koj, kuv yog nyob li kuv nyob ze koj ces kuv xuas riam npuj lawm xwb, koj paub riam Hmoob uas zeb yaj tua Hmoob Meskas zoo cas lawm, riam Hmoob ces ntse npaum ntawd na, thov kom koj nkag siab li ntawd na.